Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻa e fakakoloa ko eni ʻoku tau aʻusia. Kae fai atu muʻa ʻa e kiʻi polokalama ʻOfa he ʻEiki. ʻI he momeniti ko eni, ko e taimi toe nima eni ki he hoko ʻa e 7 ʻi he ʻaho ni, ʻaho Mōnite eni, ko ʻOkatopa eni ʻo e 2024 uike. Tau ʻi he uike fakakoloa ko eni. Pea ʻoku ou ʻoatu ai ʻa e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama. Pea fakataha foki mo e ʻoatu ʻa e ʻofa kiate kimoutolu kotoa. Ko e ʻilo ko e ʻalu hifo ki he kiʻi momoko efiafi. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku tuku mai ha faingamālie ke tau feʻao mo au ʻi he momeniti ko eni, ke fai pē ʻetau talanoa mālie ʻi he ʻEiki. Ka ko e ha taha ʻoku te ʻofa ai, pea ʻoku te fakaʻamu ke te talatalanoa mālie pē ai ʻi he ʻEiki ʻi he ʻaho kotoa pē ʻi he anga ʻo e moʻui. Ko ia ai, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau maʻu ha nonga he ʻEiki ʻi he ʻaho kotoa ʻetau moʻui, pea ke tau nofo maʻu pē kiate ia ʻi he ʻaho kotoa ʻetau moʻui. Ko e meʻa ʻoku ou fie lave ki ai he ʻaho ni, ko e ngaahi vīsone naʻa ku sio ki ai ʻi he ngaahi taimi lahi ʻi he kuohili. Pea ʻoku ʻikai ko ha palōfita, te u fakamanatu maʻu pē kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ko ha palōfita au, ka ko e kiʻi finemotuʻa angahala pē au. Ka ʻoku ou ʻoatu ai e kiʻi polokalama ko eni, fakataha mo e fakaʻamu ke tau feakoʻaki kotoa pē mei ai. Fekauʻaki mo e vīsone ko ia, fekauʻaki mo e fakalilifu ʻo e ʻaho fakamui. Naʻe ʻikai ke u ʻamanekina te u aʻu ki ha tuʻunga ke u toutou sio ki ha ngaahi vīsone mo e ngaahi fakaʻilonga ʻoku ne foaki kiate au. Ka naʻa ku mamata, pea naʻa ku ongoʻi ʻa e manavahē lahi ʻi heʻeku moʻui. Naʻe teʻeki ke u sio ha fuʻu longoaʻa pehē ʻi fau. Teʻeki ke u sio pea ka naʻe hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo ʻai ke u fanongo ki he fakailifia ʻa e ʻuʻulu mo e teʻeki ke u sio ha longoaʻa pehē, ʻikai ke kikī hoku telinga. Ka u sio ki he hangē ko ha ʻulu hifo ko ē, ʻa e ʻalu hifo ʻa e maka, mo ʻene ʻalu hifo mo e hoosi tea. Pea u sio ki heʻene hāʻele mai mo e kau tau. ʻOku fuʻu ongo fakailifia ʻaupito ʻa e ongo ʻo e longoaʻa lahi fakamanavahē pehē. Pea ʻoku ou mamata ko ē ki heʻene hāʻele mai, ʻoku haʻu mo e ivi mālohi fakaʻuliʻulia. Pea ʻi heʻene angi mai ʻa e hoosi, naʻa ku sio ʻoku puhiʻi mai ʻa e heletā. Tapu ange mo ʻetau fanongo ʻi hono ngutu. Toputapu ʻa hotau Fakamoʻui. Pea ʻoku ne tā ʻa e hoosi, pea ko hono mata ʻoku siʻi fakamamaʻu ki muʻa. ʻOku ʻikai pē hangē ko e meʻa ʻoku ui ko e sio ko e māsila atu ʻa e haʻu ko ē ʻa e afi kakaha. Tapu ange mo kimoutolu pea mo e haʻu ko ē fuʻu heletā. Naʻa ku mate ʻi he manavahē, heʻeku sio ke fekalangaʻi ʻi he ngaahi lea kehekehe, kaikaila ʻa e kakai fakataha pē mo e haʻulu hifo ʻa e meʻa mei he langi, mo e fenganganaʻi mo e sove mai ʻa e ʻū fale haʻu pea mo e tahi, haʻu mo e meʻa kehekehe, ʻalu hake ʻa lalo, ʻalu hifo ʻa ʻolunga. Ko e fakalilifu mo e fakailifia moʻoni ʻeku sio. Mo ʻeku sio ki he kau tau. Ko e ʻEiki ʻoku muʻomuʻa. Hangē ko ha ʻeikitau. Pea naʻa ku sio ki he fakalilifu mo e fakailifia. Ngaahi fuʻu maka ʻene ʻalu hifo. Pea hangē ko ē ʻoku ou sio ko Kuleiʻatā ʻa e fonua. Ka ko e fakalilifu hangē ko e ha fuʻu tuʻunga veve, tapu ange mo ʻetau fanongo. ʻoku hangē ko e lau, ko e koloa ʻe kai popo ʻe he ʻale. Ko ia ai ʻoku fuʻu ongoʻi ʻaupito ʻa e fakalilifu ʻo e ʻaho fakamui. Pea naʻa ku sio ki he kakai tokolahi, ʻa ʻenau lele mo e manavahē, faʻahinga ʻe niʻihi siʻi ʻoku taufā ke puke ʻa e paʻanga mo e siueli, faʻahinga ʻe niʻihi ʻoku lele, ʻikai ke toe tokanga ki ha meʻa. Ka ʻoku hangē pē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai au ke u tuʻu ʻo sio. Pea ko e kakai ko ia ʻoku ʻofa he ʻEiki, ʻoku mahino pē ia, he ʻoku ne hanga ʻe ia sio atu ki hono nima ʻoku ne tāpuekina ʻa honau ʻulu. Pea ko e kakai ko ena ko ē ʻikai ke nau ʻofa he ʻEiki, ʻoku hangē ʻoku puhi atu ʻo hangē ha efu, ʻenau puli atu hangē ha afi. Ko ia ʻoku fuʻu ongoʻi ko e fiha eni ko e misi ʻe taha te u talanoa au ki ai ʻi ha polokalama ʻe taha. Pea mo ʻeku ongoʻi ʻa e kaila. Ko e kaikaila, ʻikai ke ʻilo mo e leʻo kehekehe, ʻa e kaila, ʻalu fakataha pē ʻa e longoaʻa, ʻa e haʻulu hifo ē, ʻalu hake ʻa lalofonua. Haʻu mo tahi, haʻu mo e afi. Pea ko e fakalilifu taʻe hano tatau. Kuo fuoloa mai eni ʻeku taʻe vīsone ki ha ngaahi meʻa. Ka ʻoku ou fakaʻamu ʻi ha taimi ke u hanga ʻo toe ʻoatu ʻa e ngaahi meʻa naʻa ku vīsone ki ai. ʻOku ou ongoʻi ʻe au ko e angahala au, ka naʻa ku ʻeke ki ai ʻi he vīsone, ko e hā e meʻa ʻoku ʻomai ai kiate au ke u sio ko au ʻoku taʻetaau. Ka naʻa ne pehē ʻalu ʻo tala ki he māmani, go tell everyone. ʻOku ofi ʻeku hāʻele mai. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻiate au, ʻoku ʻi ai e kakai tokolahi ʻoku ou hā kiate kinautolu ke nau ō ʻo tala ki māmani ke nau teuteu, he kuo ofi ʻa ʻeku hāʻele mai. Ko ia, ko e hā leva te tau fai? Ko e hā e meʻa te tau fai? Te tau teuteu? Te tau nofo ki he ʻEiki? Te tau nofo ʻo teuteu, ʻo teu e hala ʻo e ʻEiki? Ko ia, ka ʻoku ke fie teuteu e hala ʻo e ʻEiki, ko e taimi pē eni ke tau teuteu ai ʻi heʻetau kei moʻui. Pea ko ia ʻoku ou ongoʻi ʻaupito ʻa ʻene hanga ʻo ʻomai ke ako ʻeku moʻui ʻi he taimi lahi, pea ke u hoko ko e kiʻi taʻahine ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fakaʻamu, mo fakaʻamu maʻu pē ʻi heʻeku moʻui, ʻi heʻeku hūfekina, ʻi heʻeku kiʻi loto vaivai, ki he kakai tokolahi ʻi māmani, ke nau ako ʻenau moʻui, mau hūfekina e kakai tokolahi, ʻo aʻu pē ki hoku ngaahi fāmili. Fakaʻamu pē ke ʻi ai ha taimi te tau aʻu kotoa ki he puleʻanga ʻo hēvani. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ko fē ʻaho ʻe hāʻele mai ai. Ka ko e meʻa lelei ʻa e nofo teuteu ʻi he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai e kiʻi hiva ʻoku ou manatu maʻu pē ʻoku faʻa hiva ʻe he siasi. Pea ko e kiʻi hiva ko ia ʻoku fakatupu tangi, he ʻoku ne ako mai kia kitautolu tau hiva ʻaki hotau ʻuhinga. Pea ko e foʻi hiva lelei, he ʻoku ne tala mai ʻi he hiva kia koe tangata ʻoku ʻikai ke ke hala. Ko e taimi pē eni ke tau teuteu ai. Ko e taimi ko ē ʻetau mavahe atu mei he māmani ko eni, heʻikai toe ʻi ai ha faingamālie, hangē ko e lau ko ē ʻa e kau pālangi. Ko e chance, this is the only chance now before it's too late. Ko e taimi pē eni tau teuteu ai kimuʻa naʻa tōmui. ʻOku ou tala atu, taimi lahi ʻoku ou nofo fakakaukau, taimi lahi naʻa ku fakaongoʻi ʻa e ngaahi faingataʻa naʻa ku aʻusia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, ki he ʻEiki ʻOtua, ʻene ʻomi e ngaahi faingamālie ke u kei maʻu ai e moʻui. Ke u lava, ke u fakatomala mo tuku ʻeku moʻui ki he ʻEiki. He ʻoku ou tui kapau naʻa ne toʻo ʻeku moʻui pē fuoloa, kuo u vela atu taʻengata ʻi he fuʻu afi kakaha ʻo heli. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ʻi heʻene ʻomi e faingamālie kiate au, ke u moʻui, pea u ako ke u muimui ʻiate ia, mo u ʻofa ʻiate ia, mo u ʻofa ʻEiki, mo u fakakaukau ʻi he ʻaho te tau tuʻu ai ʻi he puleʻanga ʻo e fakamaau. Pea ʻi heʻeku nofo ʻo sio he ngaahi vīsone tuʻofiʻia ʻene fekauʻaki mo e ʻaho fakamui, ʻoku ʻāʻāsili ʻeku manavahē ki he afi kakaha ʻo heli. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻamu mo kole atu ʻi he polokalama ke mou share ʻa e kiʻi polokalama, mo mou subscribe mai, comment mai, ʻo e hā hoku ngaahi tōnounou ke lava fakaleleiʻi ʻeku kiʻi polokalama vaivai ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ʻi he taimi lahi ke tau kātoa ki hēvani. Ko ia pē hotau fakamoʻui, ko ia pē hotau maluʻanga. Ke tau nofo kiate ia, ʻoku ʻikai ko e foʻi ukamea ko eni, ka ko e loloto, ʻo e spirit of the person at the back of this, ʻa hono laumālie, ʻa ʻene moʻui, ʻa e tokotaha ko ia, ʻoku ʻikai ke tau lotu tamapua. Ka ko e tokotaha ko ia naʻe tautau he kolosi. Ke tau nofo maʻu pē ʻo lata ki ai. He ʻe ʻi ai e taimi te tau kiu ha ʻaho ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. Pea ko e fakaʻofa ē, ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu ke tau kau ʻi he kakai ko eni ʻoku sio ko e hangē kuo pehē ʻa e nifo mo e kai lā mo e ulo mo e matā tapu ange, mo e tau sio hangē kuo pehē mai ʻa e matā ia ki tuʻa ʻi heʻene ʻā mai ʻi he kaikai lā. Pea ko ia ai ʻoku ou kole atu, tau fehufakiʻaki muʻa ʻi he ʻEiki. Pea ke tau nofo kiate ia, he ko ia pē hotau fakamoʻui. Pea ke tau ʻofa he ʻEiki he ʻaho kotoa. Ka kuo ʻi ai ha faingataʻa hoko mai ʻa ʻetau fononga, tau ʻūkuma mo kaungā fononga mo ia he hala ki Kalevale. He ko ia pē te tau maʻu ai ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. ʻOku ou maʻu e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. ʻIkai haʻaku lea feʻunga, ko e fakamālō atu ki he kau subscribes, mo e kau comment, mo e kau view. Taki mai, fakaafeʻi mai homou fanga tokoua, fanga tuongaʻane, kāsini, maheni, kau vaivai, ho tangataʻeiki mo fineʻeiki, kau aʻuaʻu, mo e fānau ke mou fanongo ki he polokalama ko eni. Ko e ʻuhinga e fai e kiʻi polokalama ko eni, ke tau fekumi ai ki he puleʻanga ʻo hēvani. Maʻu e ʻofa lahi, ʻofa ke ʻoua te tau kau ʻi he kaikai lā, ʻi he ʻaho ko ia ʻe hāʻele mai e ʻEiki pea mo ʻene kau tau, ka tau nofo lata ki ai, pea ke tau ʻofa ai ʻi he ʻEiki, he ʻilo naʻe ʻi ai ha ʻaho kuo tau aʻusia ai ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā, ka tau toki feʻiloaki mo kimoutolu ʻi he polokalama ka hoko. Mālō ʻaupito. ʻOku ou maʻu e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Tāpuekina maʻu ai pē kimoutolu ʻe he ʻEiki he ʻaho kotoa pē hoʻomou moʻui. Pea ke tau toe feʻiloaki ha ʻaho ʻi he polokalama ka hoko. Ko ia, ʻoua te tau mavahe mei ai. Naʻa faifai ha ʻaho kuo tau kau ʻi he kakai naʻa ku sio kuo hangē kuo pehē nifo mo e kaikai lā ʻoku ʻikai ke kei lava. Ilifia mo e lele e faʻahinga. Sīfā atu e ngaahi fuʻu meʻalele. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Siape. Kau ʻalu hake ʻa lalo, ʻalu hifo mo ʻolunga. ʻAlu atu e kau tau, kau sio ki he fakalilifu ʻa e afi. ʻOfa lahi atu ki he tokotaha. Kei lahi e afi, ʻa e tō lahi. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē. Mālō hoʻomou meʻa mai. God bless you. Subscribe, comment, pea ke thumb up, ke mahino ʻoku ke ʻofa he ʻEiki. ʻOfa lahi atu. Pea ke kau ai pē ʻEiki ʻi hoʻomou ngaahi fononga, mo tau hūfekina e māmani, ke tō lahi, ke tau ō ki hēvani ʻo kau he paati. Mālō fau, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. ʻIate au, ʻoku ou mate ai ʻofa ʻEiki. Ka mou meʻa ā.